lamsugo hasten khorango naitongnai takukte bukuk songno sing tineo phaisok paijak hate kotoro phaidi hinge songo hate kotoro bane khaisana rongni khukte nangkukmani kok thaisa thani sing singna leyana jayoi naitongni hasten khorang pulano buko karano singnamu songo lukorongno kisa naitongnai rongno ni sinimong ri an sinimong nai ba tam ne nai ba ko hai ani bum khai ba chandrapuri rupini na khai iko hai na chung khai dikra brok ba hai na mui rok phari ma sa rai iko pai ma pharo iko nijeni bagani bo khai na tuk tak khai sai ma tong da chung ba hu khai ja nai ba chung ba phuk rok khai na upa rai ri ang khai borong hakra rok peri hang khai ba iko hai na khai sai ma tong ta tai tam khai ja nai ba pulan bukono singnamu songo busak bisiromo ba bane khai tongmani bisis ka trai tin chai ba solong na ma ni ne omo bane phalini ke nok nuko omo bane da soli thangma ito hai ne ba ha te chadro ro basa rong cha chu bana ni khai tong ta hai buri ing kha nei no krai te ba chu yak le hai ne je chu te je pare te abu ba ti sa tung kong na nang ya ba hai ne somoyo bai ni pa yo somoyo nok ni te bu hai kai ne phari chai tong ta tabu chini to phan bororok simida yangti pai thangpai nya ke kubuni bororok boda pha ma wan sa ro pha yo je da tin chin da phani bro botong wan sa ro botong jo ton je yang ti lai nai ba pai ma cha ota chini oro khai je ton ha chak ni muk thing nei je ton pai ta ha bai dam go sha marong ma hai nga pai ba ja ni pai ma kari ban je ni gi sti ni ma ke ba ha bai wan sa ro sa ta ku ta chini bro bo hai na bro hasak ni tei phai nai huk khai bro bagang khai ni tin oro ni de si paita au nor khana jaman khana sing bukho kokra bai tam saka nor nugu jaman khana ge tabu tei masa bukho bai kok saina le pirana chani khorang sena longna hambai ma jan nago nor kinoro sangna kok phaisa thaini sanani sujog ruma bai jongbo sepma ma bai nongna hambai ma ya pharo जों के को हाथाय कसक साका तंनाय रकबा कोनो सामुं हुमुं गरै मुइ थाय फालै बिग्रा बरक जाबा जों फालै जालायनो होननाय को हाय लामा रकम मा फालै जावो आर जोंबो कायसा नरकनो सादि जाकाबा मा साथिनाय दिनै दुखु खस्थना जों साखायसे बयसिwo buynugo ba jongbo sana nangma bai tongna nangma bai ba jongbo ma khalai lai jawo hai salo kisamisa lebu phalai tiro nine khakulo chakumra rok phaltiro kisamisa hai salo 200 300 aptiro khaino jong chalai ma tong jawo jong la hatai kusuk saka tongnai rok ba boi hai kheto jongni bokoroi hukwa hakwa bo khalai maya hukwa hakba khalanya jara kha kolom ko sabai paile rokongo hamya saya ka gya nglayo sung mungso pai kare sung mui thaina phalai se sun hai kisamisa salai tongja jaw ayo ko sung mui thai phalai maya hangkai mas ya nago thailai pa sma tongnai hamya saya nanya ningai bo nai maya ko thoksa nangai bo sai maya nai thok tong nangai bo tongai maya sung asuk dukho tong oro tai tam no saknai nor khana jama khana sin buko okra jaktam saka bongni kapalni birma te am hake phale sai tongmani kos nugi man khana ge sing borok mo hake kosto ka sai tongo phale tongo norong nugi sing tabu khai hai te sha yang tirik ke phading ke sing tabu bus kanga go tirik ke nai ne le ne chewi nai tongni hasten khorang sing hate kotoro phane ke mo ting thage ting pharma sim nuglia na chuto ke baling snam jak rok bunok phagya ge phade o thaise thani o baling bane khaine rok ba thaise thani sing kok sene le ne no koi ma khada baling na chuto ke snam ja ulan dara no sungna mo sungo o baling sna tani phato su rok na omoke o bailengke sanamani le one kothingche menes bango o baileng khungsa painani sakangke ba 2-2.5 din nango watanen nango
Ke raitanan nango, cirnan nango, onek samung bangomo kaisa pal aiko sanam nenta. Ke jeng ke mohai no wholesale ma payo 330 টাকা rok ma payo ta. Ke jeng ke ma palkha 350 400 rok ma palu. Ke season ke ba 450 rok mano haita. Dino kaite phalimano balingo. Abo ঠিক করে দিনো 30 টাফান ফালমানো 10 টাফান ফালমানো 5 টাফান ফালমানো কে খুংসাফান সিথায়া দিনো মাইরো মাউতা যারা কাস্টমার ফাইগে তো ফালমানো তা Nor khana nyamang khana darani khukte salo kaibasuk rok phaleman mane kaibasuk rok besuk din rok nariman no khana nyamang khana dar no belenya hambai sungno logire man bage দনর ন বাহামবাই aw nor khana nyamang khana darani khukte salo kaibasuk rok phaleman bali ge nor amti khana naitung ni jai oi hastin khara norong nogoi mang khana hatai kotoro bane khair janai rong no te borong ni khukte tam saka nok nokung bomte heke chole tongkha mo haike no sing nangkung mani kok tuma nong bos kango tubi phaitungu jai oi nai tungni hastin khorang